Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban. Dipancar terus ari studio BRTM Kuching, Iban saritu, hari 4, 11 hari bulan 9, 2025, begulai enggau aku Kelvin Dian. Kita ngepun ke Iban enggau berita tu. Siku-siku orang atau ke company ti udah diberi permit kena nangkap baya ngau tuju komersial dipinta cakah agi berjalai ke pawak nangkap baya dikena nyaga penyampau jelunya di Sarawak. Sapit Menteri Langgur Pemasang Mengeri Pengatur Tanah Ngau Rampa Menua Datuk Len Talif Salim madah tajak permit udah diberi tang mayuh hendak cakah berjalai ke pengawaknya. Tajak pia dikena nyaga penyampau baya, perintah menua berjalai ke sekeda atur nyengkau menuku bagi kandang endur nyadi palan pengelikun jelu siga ungkup buaya. Sarawak mega udah ngemendar ke Integrated Crocodile Management Plan. Kita harus faham juga tiap-tiap binatang ini, organisme ini mempunyai peranan yang tertentu di dalam ekosistem. So if we destroy that completely, it will create an imbalance dari segi ekosistem tu. Jadi buaya juga memain peranan yang penting dalam memperseimbangkan ekosistem ini. Datuk Len masuk ke Jakoto ngagai pengarang berita pengudah berjadi ke Aum Sains dengan Teknologi Rampak Menua NESTEC 2025 di Kuching. Ngenang perkara bukai, Datuk Len madah ke Sarawak Delta Geopark udah mujur pas ba pengawak napis keterubah nguliah ke kelala UNESCO. Naka kediatu Sarawak Delta Geopark udah diterima barengkat Konsil Geopark Global UNESCO ba aum kediatu di Chile kena hari Satu tu tadi. Ia madah penetap kepenudi di Pelabak dekat digagak Lembaga Eksekutif UNESCO di Paris dalam bulan 5 tahun baru. Ia bisa benar pengarap Sarawak Delta Geopark dekat nerima kelalanya berlalau ke timbal positif ke diterima seberau tu. Dalam usaha kita telah mengenal pasti geosite di dalam kawasan ini yang merangkumi kawasannya lebih pada 300,000 hektar keseluruhannya. Jadi alhamdulillah lah kita dapat pengiktirafan oleh UNESCO. Ia megak bisik pengandal pengawak ngakunya dekat merik penerang antarabangsa serta ngangkat ke nama kandang menuanya. Tu megak dekat muka peluang dalam sektor eko dagang, temuai enggau pansia, nyengkaum dalam bidang geologi, biodiversity, enggau suku sosio budaya komuniti menua tu. Perintah Sarawak ngagih 1 million ringgit kena berjalai ke projek Bumai Bakandang Stupin Bijat di Sri Aman. Tu dikenal negap ke sektor Bumai di menua tu hari tinggi mansang ke semua infrastruktur. Menteri Industri Pemakai, Komoditi hingga Pemasang Kandang Menua, Datuk Seri Dr. Stephen Rundi Utom madah, pengawak ngemasang ke sektor Bumai berguna benar kena ngangkat ketika sara diri SSR beras menua. Atur tu megak mantuk nyaga pengelikun pemakai menua. Diatu SSR menua yang nyak 21%. Tajak pihak yang madah ke pemujur sektor Bumai ukai seminak pepanggai bak gaya polisi perintah aja tam berguna ke komitmen ari raban orang Bumai. Nengah pengurusan nanam padi tik sistematik kelimpah hari nambah ke penau orang Bumai, ngena teknologi serta infrastruktur Bumai ti mana Sarawak dikarap boleh jadi pengeluar padi ngau beras ke berguna benar ngagai menua tu. Datuk Seri Stephen masuk ke Jakoto maya hari begulai ngau mensia mayuh kandang pemasang bertanam bertupik bersepadu IADA Batang Lupar di Bandar Semanggang, Sri Aman. 2.67 juta ruang bilik di Sarawak udah nerima penguntung ari program berjual barang agro badani ke diatu Upis Menteri Bertanam Bertupi ngau nyamin pemakai. Sapit Menteri Dr. Datuk Seri Arthur Joseph Kurup madah kenya hari programnya ditubuh ke bulan 4 tahun 2023 nyentuk ke bulan 7 tu tadi 1,500 bengkah program udah dipercalai ke di serata menua. Penyampau orang ke datang ngagai program tu manggai 640,000 ikut serta dipasuk lebih 21,000 ikut orang dagang hari menua tu. Yang ada program tinggi nak konsep berjual terus ari ladangnya ngerikut ke penyampau hasil jual 23.53 juta ringgit. Program tu udah mantuk ngelimat ke belanja meli barang ti berga 5.85 juta ringgit ngagai ruang bilik di Sarawak. Melalui pelaksanaan program ini, harga barangan asas terpilih dapat ditawarkan antara 10% hingga 30% lebih rendah daripada harga pasaran setempat dalam usaha membantu mengurangkan kos sara hidup rakyat dan sekaligus memberikan penjembatan terus kepada pengguna. Ia masuk ke Jakob Dewan Negara. Perintah Sarawak majak cakah bejalai ke pengawa meri penerang sereta ngangkat ke pengerindu nembiak ngagai pelajar ngau latih teknikal ngau vokasional TVET sereta sains teknologi, kejuruteraan ngau matematik STEM. Pengawa tu beguna benar dikena negap ke sektor green energy Sarawak. Sapit Menteri Pelajar, Inovasyen ngau Pemansang Bakat Datuk Dr. Annuar Paie madah, pengawa ngemansang ke green energy baka hidrogen beguna ke pengereja pengawa ke ngembuan penau sereta pengelandik ke tinggi ba sektornya. Nya alai siti ari atur ke beguna ti deka dipejalai ke perintah menua dikena nyedia ke modal mensia ianya nengah inisiatif pelajar tinggi enda bebayar ungkup nembiak Sarawak. Perintah mega benung ba pengawa nambah ke penyampau nembiak ngambi aliran STEM. We should emphasize more on this so that we can achieve the number of STEM. At the moment, we only have 28.11% of all the three packages that I've mentioned, the A, B, and C. The total is about 28%. And there is a bit of downward trend in the intake. Iya masuk jaku tu ngagai pengarang berita ba pengawa nutup seminar TVET negap ke pelajar TVET dalam jeman kuasa hidrogen enggau teknologi gadung di Miri. Berebak ngaunya bala nembiak setuju bidang TVET muka mayuh peluang kerja kelebih lagi dalam industri kuasa, mekanikal, kimia enggau automotif. I don't take it for granted. Saya akan merebut peluang ini untuk mempelajari bidang tersebut untuk memajukan negeri Sarawak dan untuk diri sendiri juga lah. Yang pertama, peluang pekerjaan yang tinggi. Rakyat patut diberi peluang bergulai sama berjalan ke tangkup pengawak nubuah ke polisi-polisi perintah. Kaban Parlimen Miri Chew Chun Man madah berjalan ke langgur pemansang Malaysia Lupar ke-13 patut ngambil kira sadat nyawa ngau peminta rakyat. Dan sebab itu segala pandangan dan hasrat rakyat seharusnya diterjemahkan apabila kita membentuk sesuatu dasar dan seharusnya dibuat urus juga dianjurkan supaya kita dapat memastikan apa yang kita buat betul-betul dapat memenuhi kehendak di kawasan dan keperluan rakyat. Yang masuk jaku tu maya berjadi ke sesi libat urus awam RMK 13 peringkat pelilih Miri ke diatur Institut Antarabangsa Polisi Awam dan Pengurusan Universiti Malaya di Miri. Tujuh program tu dikena ngulih ke penerang pasal RMK 13 di Pantai Menteri Besar Datuk Seri Anwar Ibrahim kena 31 hari bulan 7 tu tadi. Miri nya di palantik ke-6 alai ngatur libat urusnya sepengudah diatur bak Sandakan, Kota Kinabalu, Kuala Lumpur, Alor Setar, enggau Bayan Baru. Program kesama megak diatur di Kuching Saritu. Malaysia Airport Holding Berhad MAHB Sibu kemari bisi ngatur latih penusah ngenyit ti dipasuk 159 ikut pengari ari mayuh bengkah agensi perintah. Manager Malaysia Airport Sibu Hasbi Muhammad Said madah latih dikena nguji tikas penyikap diri napi penusah ngenyit berpadang bilunnya. Alhamdulillah berjalan dengan lancar dan teratur dan berjaya mencapai matlamat yang kami kehendaki. Berhubung dengan kelemahan sekiranya ada dalam latihan ini, kami akan mengadakan perbincangan selepas ini untuk mengenal pasti apa perkara-perkara yang perlu ditambah baik. Yang madah latih kebakannya dekat majak diperjalankan dikena nentu ketika senyikap diri semua orang bak tikas ti optimum. Pemekuh media di Sibu megak bisik di Kangau medak ke dirimpu pengawak berjalan ke latihnya nyengkau menggau masuk simulasi awam media pengudah operasi madam kapi ngau nyelamat. Universiti Kartin Malaysia Sarito ngatur pameran Kejaya Kartin 2025. Pengawak memandang ke diatur nyentuh pegilak tu berpalan-berpalan rekreasi ngau acara universitinya. Kertin Malaysia bak semekah penerang media madah lebih 50 gerempung hari Malaysia, Singapura hingga Brunei bisik enggau pengawak pemandang ke sekali tu. Mayuh peluang kerja bisik disediakan dengan pengawak pemandang tu nyengkaum bidang kejuruteraan, perkara wang, pelajar, kuasa bersih, bank serta minyak enggau gas. Pengawak tu ke dia tu udah manggai tahun ke-12 jadi pelasar ke berguna dikena gempung kawal antara orang ke ngigap pengawak enggau pengaji. Pro Vice Chancellor Kertin Malaysia Profesor Vincent Lee madah pengawak pemandang tu ngempung industri enggau akademik dikena ngemansang ke raban profesional nembiak ngangkat ke inovasi serta nyungkap pemansang Sarawak dalam tempoh panjai. Pengurus Perhubungan Kerjaya enggau alumni Kertin Malaysia Chen Li Yen bisik benar pengarap pengawak pemandangnya boleh merik penguntung ngagai kedua-dua pihak. Industri tahu ke company dekat bisik akses terus ngagai graduate ti udah sedia gawak. Sebuah bot tunda ditan Agensi Penerit Adat Maritim Malaysia ba kandang Tasik Kuching laban dipelabaka ngereja sekeda penyalah ari baruh Ordinan Perkapalan Saudagar MSO 1952. Direktor Maritim Negeri Sarawak Laksamana Pertama Maritim Muhammad Khairi Abdul Aziz ba sebengkah penerang madah, bot nya ditan kena hari dua tu, kira 7.26 batu nautika utara Kuala Sadong maya raban maritim bejalaika Op Tiris 3.0 enggau Op Permai. Lebuh ke diperesa, bot nya dipejalaika tujuh iku kru ke beumur entara 20 ngagai 59 taun. Bot nya enda mujur ngayanka dokumen kapal sereta nadai ngeletak tanda nama kapal kelimpah ari lisin udah habis timpuh. Bot enggau kru udah dibai ngagai palan ngetanka vesel maritim Sarawak ngambi dipansik enggau silik agi. Berita nya tadi ngujungka berita Iban ke pagi tu. Malaysia Bedani Rakyat Disantuni. Ngau tu aku Kelvin Dian madah ke diri mupuk dulu. Pal pali ala palapu pelanduk besai akal tekura kena tipu.